Ngomong-ngomong nih, Ses, namanya siapa ya? Mida. Mida. Calon suaminya namanya siapa? Tarmuji. Tarmuji. Iya. Bujang apa gimana? Penting banget. Iya, maksudnya di sini datanya harus lengkap. Harus gitu. Ya harus. Statusnya gitu. Ya? Iya. Apa? Duda. Buset, lama amat sih ini bocah ya. Jangan-jangan ayam bebo lagi digodain ini sama saya nih. Buset, bisa apa orang sih? Waduh, orang beres ini mah. Apa gua susul baik ke dalam ya? Aduh. Bapak. Mau ngapain, Neng? Ini mau ketemu Pak Sekel, urusin UMKM saya. Urusan apa emang? Ya? UMKM, Pak. Bapak sini ngapain? Enggak, Bapak lagi nunggu aja. Jangan manggil Bapak apa? Terus manggil apa? Panggil apa kayak yang kelihatan mudaan dikit? Dah. Abang. Nah, itu. Itu ngomong-ngomong sama siapa yang ngurus? Ini Pak Sekel katanya mau ngurus UMKM saya, udah lama banget nih. Pak Sekelnya siapa? Siapa ya namanya? Abang kenal nggak? Lah mana gua tahu loh, orang kesini ini juga baru. Di sini? Lagi nunggu ini apa namanya? Itu ya, aduh siapa? Bini? Bukan. Siapa? Ayo. Ini udah itu nggak usah dibahas. Ini ngomong-ngomong itu siapa yang ngurus? Ini Pak Sekel di sini nih, katanya mau ngurusin UMKM saya, usaha. Alah, udah begitu aja jangan Pak Sekel yang disuruh. Dia mau harus menggah. Ini yang nama saya aja. Abang bisa? Lo pugo, lah kenapa Bang RT? Oh ya? Iya. Nah, turun sama abang aja ya, bukan sama Pak Sekel. Nah, bujur lambat sih, bukan temuin abang dulu. Ya, telat ya. Itu ngomong-ngomong Sekel siapa namanya? Ini calon suaminya kok lama dah sini? Nggak tahu tuh, tadi kan udah telepon. Dia bisa jalan apa lumpuh? Bisa lah, masa saya nikah sama orang lumpuh? Ya, makanya lama banget, coba disusul dulu deh. Ya udah deh, saya susulin ya. Iya, soalnya datanya buru-buru nih, saya mau masuk ini. Bentar ya. Iya. Ya iyalah lanangnya mau dinikahin, mau bikin surat nikah, ribet banget pakai dipanggilin. Manja banget, mau nikah jadi kaget ini. Oh iya, Pak. Ditungguin di dalam tadi, dari tadi ditelepon kan disuruh ke dalam. Ih, kenapa di sini? Ini siapa? Ini dia apa namanya katanya mau ngurusin UMKM ya? UMKM. Ah bohong, tadi duduknya deketan. Enggak, dia nanya sama dari tadi aku. Disuruh ke dalam, kenapa nggak ke dalam? Malah ngobrol di sini. Terus ditunggu-tungguin nggak ada masuk-masuk ke dalam gitu. Oh iya udah terus. Nggak mau ah. Enggak, duduk, ini siapa? Duduk. Tadi ngobrol. Ini siapa bang? Ini dia tadi mau kemari juga mau ada perlu sama Sekel katanya. Ah bohong. Ya ilah benar, duduk di sini duduk. Bohong. Ah benar. Abang, saya masuk dulu ya, urusin aja rumah tangganya ya. Iya, rumah tangga belum. Itu apa mau buat ya? Ini ngomong gimana itu katanya Pak Sekel? Jadi... Ih, tadi kan Beb, tadi aku telepon. Beb disuruh ke dalam, tapi kenapa di sini lama banget? Apa disuruh nunggu tadi katanya? Enggak, orang tadi di telepon kata iya katanya gitu. Ya udah terus gimana sekarang? Ini baru. Sama kali kau. Tak mau duit ya. Ada apa bang manggil saya? Kau sendiri saya balik lagi. Nah gitu tau, sini kau. Ada apa? Aku lihat kau muka kau dari situ kelihatannya kayak dompet kosong, tak ada isi. Kenapa kau? Habis lagi. Urusin UMKM saya, kelurahan sama Pak Sekel. Memang kenapa di UMKM kamu ah? Nggak tahu, nggak jelas. Sampai sekarang belum diurusin. Ribet kali kau masalah UMKM-an. Kau nggak punya uang kau? Ya nggak ada buat usaha, jadinya nggak bisa deh. Itu suami kau juga belum ngasih uang? Belum pulang. Minjem lidah kau. Banyak banget Bang duit. Itu duit semua. Boleh kali minjem? Gitu. Minjem ya. Kau mau? Ada syaratnya. Syaratnya apa? Kau tahu aku kerjaanku apa kan? Tahu. Tahu kan? Apa coba? Rentenir. Iya. Kau kembalikan ini 3 kali lipat. Ah, gede banget sih. Jangka waktu 3 minggu aku tagih ke rumah kau. 3 minggu? Iya, mau. 3 bulan deh. 2 minggu. 4 bulan. 1 minggu. 1 tahun. 5 hari, deal. 5 hari, 2 kali lipat. Nggak ada keringanan lagi gitu, Bang? Keringanan? Pasti ada dong. Apa? Ada syaratnya. Kamu keringanan? Kau ikut denganku. Kemana? Sudah ikut saja, mau tidak kau? Keringanan, dapat uang, keringanan lagi. Neng, ngapain di sini? Abang udah pulang. Oh, jadi ini di belakang abang? Ini mau minjem doang buat usaha. Gua pergi jauh-jauh ke Australia, merantau, berlayar. Abang ini salah Apaan ini? Bukan kayak gini. Ini apaan ini buktinya? Emang kurang? Transferan dari abang. Udah sih, jangan marah-marah. Udah, ayo pulang. Bang, bentar lagi ya. Waduh, urusan gue kenapa jadi runyam begini ya? Aduh, itu kenapa juga lakinya Toto muncul? Ah, gagal aku dapat enaknya itu. Oh, jadi aku disuruh masuk juga? Iya, dari tadi. Ya udah kalau gitu mah ayo. Bang. Lah. Ini sekel. Ini sekelnya. Iya. Bang. Bang udah lama di sini, Bang. Ini sekelnya. Iya. Ntar dulu saya jelasin. Kenal. Hah? Kenal. Ya bukan kenal lagi. Ya udah ntar dulu saya jelasin. Ah, korek, Mang. Korek, Mang. Saya pengen ngerokok dulu. Wah, loh ini rokok bak mobil apa bungkusan rokok? Ya ini Mamang mau bukan orang perak 2 perak doang yang punya. Waduh, hebat. Lah, Mamang mau ngerokok gini sebulan nungguin. Mantep aja tuh, Ngok. Ya, ilah saya. Tapi ngomong-ngomong lu jadi sekel di sini. Ya ini di sini kantor saya gede banget ini. Lihat apa seragam saya. Ini orang kelurahan bego ambil sekel kayak begini ya. Lah emang apa? Lah lu pendidikan lu apa, Ngok? Segala jadi sekel di sini. Pendidikan nomor 2, Mang. Kecerdasan nomor 1. Cerdas apa lu paling bisanya nipu orang lu? Ah, bermasyarakat kita, bergaul masyarakat, mengayomi masyarakat itu yang dipilih, bukan masalah ilmu, masalah titel. Orang. Aku mau nggak percaya sama dia Bebe ini benar. Ya, apaan ini udah sekel kayak begini? Ini ses calonnya ini. Iya. Lah, mau ngapa? Ya Allah. Buset. Emang kenapa ya Bebe ya? Enggak, ini bocah. Ah, bener-bener lu. Lo orang mau pasangan mau bebas. Ya bukan. Nah, aduh, ses ketemu dia, ketemu mamang saya lagi sakit apa gimana ini? Ini. Udah ke rumah orang pinter belum? Kudu gaul jadi orang mah makanya. Lah gua mau kayak gimana juga gua mau bisa emang kayak lu. Lah pakai dandan kayak begini gua orang percaya bener, gua orang percaya gua mah. Lah iya Mang lu ganteng begini, stil begini kan pantas percaya. Ini mah aduh. Aku mau nggak percaya orang kayak gini nih. Ya, bener. Gimana dong orang sekelnya dia doang. Lah, kan mau urusan nikah, urusannya suratnya sama saya. Stempel sama saya. Lah terus? Mama mau bilang apa kalau saya harus stempel harus saya jeplokin orang bakal jadi nikah. Iya juga. Lu coba yuk. Gimana, Beb? Tapi ini ngomong-ngomong, Pak gimana sih bisa sampai ketemu gini, Neng? Ya lah ngapain jadi heran? Pakai ngomong-ngomong deh. Ngapain bingung sama gua lu? Lah bukan Mang ter, aduh, gonjleng. Foto Mamang sama dia, kalau dia mah dipantas di buku nikah, kalau Mamang di buku Yasin. Jahat banget ya. Lah bukannya jahat. Ini ponakan kan ya? Beb? Ponakan kan? Lah iya ponakan juga. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar dia ya, Beb. Harusnya mah saya yang nyebut, Mang. Lah ini ngapa jadi ya Allah, Neng, cobaan lu di dunia begitu beratnya, Neng. Ya Allah. Gak berat lah, orang namanya jodoh juga. Ya, iyalah, lu bener-bener. Emang kurang cocok ya? Bukannya kurang cocok. Lagian gua mau pantas, mau lagu apa juga, gua mau orang-orang punya bini. Mang, Mama kan RT di Lengkong. Harusnya jadi panutan, Mang, buat warga orang yang lain. Lah, iya kalau nikah yang bener jangan. Ya, ilah ini mah jauh. Emang ini kurang bener bagaimana orang cakep kayak begini? Umurnya beda jauh, Mang. Lah Mamang di umur berapa? Berapa? Ses, umurnya berapa? Ses? 29. 29. Mang umur berapa, Mang? Ya kurang lebih 30 lebih lah. Udah 30. Itu 30 lebih, 30 lagi kali, bukan 30 lebih, 30 lagi. Ya maksud gua, sebulan 30 lagi kira-kira apa lu kalau ngomong? Iya, makanya saya mau taruh di buku Yasin fotonya. Tapi emang bener ya, Beb? Nah, emang lu. Bener sih. Nah, bener kan? Maksudnya? Emang bener 30 lebihnya banyak. Nah, iya, maksudnya lebih banget gitu loh. Wah, ilah. Sekarang begini aja. Nih kan mau bikin surat numpang nikah. Kebetulan bukannya saya dengki iri apa anu ya, ini bagaimana ya? Dalam hati mah ikhlas mau ora ikhlas pisan ini. Lama Mang itu mau kawin lagi aja. Mana ketemunya begini lagi. Lu takut gua kagak bayar? Bukannya masa kagak dibayar, Mang. Kebetulan surat apa stempel yang di kelurahan itu kemarin gagangnya patah. Bohong alasan. Lu goblok amat sih jadi segel tibang stempel patah bega. Hurufnya kurang atuh, huruf A. Lah kalau sekretaris kelurahan jadi sekalalis. Nah, terus nyorada. Terus gimana? Itu mah. Ya, jadi kagak bisa, Mang. Jadi mohon maaf ini mah ditunda dulu. Bikin lagi, Beb. Maksudnya? Suruh bikin lagi. Stempelnya iya, bohong dia bohong. Ini punya stempel emang. Alasan doang dia, Beb. Punya apa kagak sih stempel lo? Ya kalau kelurahan mah ada, Mang. Cuma pokoknya gua kagak mau tahu. Lu bikinin sekarang. Kalau lu kagak bikinin, gua suruh pecat sama bapak lurah nih. Ya ilah jangan begitu, Mang. Emang itu prosedur. Lagian lu jadi orang mah kalau jadi sekel mah pengalamannya juga udah tinggi, lu paling di orang doang lu jadi sekel ke lu. Gua lagi digebukin deh, kayak kasur lagi dijemur. Sekarang gini, Mang. Kalau emang Mamang mau cepat, pengen mau nikah cepat, ada syaratnya, Mang. Bukan cuma surat-surat gitu doang. Ya apa aja? KTP, KK, semuanya lengkap. Itu persetujuan nama bekas-bekas keluarga. Udah rapi. Udah gua kerja, udah rapi kan ya? Udah. Ke rumah terakhir bini. Kemana Mamang kan ditinggal mati. Udah izin dong sama kuburannya, sama dia, kuburannya dia. Coba itu gue suruh izin sama kuburan, gue injek gue batang leher lo. Ya emang harus ada izin, Mang. Kalau direstuin lu mati habis ya nikah udah, mati. Besok kita izin terus mau alasan apa lagi? Ya, terus? Ya pokoknya intinya mah stempel belum jadi. Belum ada, stempel yang patah, gagangnya patah. Alasannya masih stempel, gagangnya kan? Gagangnya patah, hurufnya kurang. Ya udah kita bikin lagi, Beb. Kita yang bikinin gimana? Enggak, ini sebenarnya lu setuju apa kagak sih gua mau nikah sama dia? Hah? Setuju sih. Ya, setuju sampai gua gebukin nih. Lah, gila, dia bilang mah saya kasur dijemur digebukin. Lah bukan. Mana yang ngomongnya? Jadi tele-tele amat sih. Udah sekarang gini dah. Besok saya kabarin ya. Ntar saya konfirmasi dulu nih sama Pak Lurah. Ntar tadi kan emang banyak juga yang daftar itu, bukan cuma Mamang doang. Mau urusan agen, orang bos pada keluar negeri. Ya. Terus Mama lagi katanya mau numpang keluar nikah. Emang stempel lagi gak ada. Emang saya lagi tunda dulu, saya cancel dulu. Udah pokoknya gua kagak mau tahu lo kalau kagak diurusin nih, gua ambak-ambak nih kelurahan nih. Gua kan udah ambak-ambak sama orang, emang lu kelurahan menir, ambak-ambak. Kalau gimana kata gua ini mah? Ya udah sekarang gini aja, Mamang pulang dulu. Ntar kalau misalkan dari kelurahan udah konfirmasi, baru saya kabarin. Tapi jangan lama-lama. Ya ilah mau nikah buru-buru amat sih kayak kuyuk. Gua udah ngebet. Ya ilah udah di ujung ya. Ya ilah udah jangan banyak omong. Awas lu kagak jadi lu ya. Ya ilah diundang. Gua cemburin ke empang lo. Ilah mau saya lele. Beb, kita pulang. Pastiin dong, Beb, berapa lama? Ya ilah manggil ntar bohong. Bus. Ayo jalan. Beb lagi, Beb. Ya. Ini terus mau mana nih sekarang? Ayo, Beb. Pulang lah. Ah, banyak omong lo. Buset, Mang. Weh, kacamata itu. Ya, iya, kacamata black banget juga. Buset lah marah, ban orang dibawa. Oh, bener-bener nih kaki-kaki. Tuh. Aduh, warga gua begini nih. Gua belum jadi lurahnya udah setruk. Bagaimana ntar gua menyalonin ini nih? Ya.